Nah, kue santri amatir terus ngrasani wong itu dosa ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ono wong misalnya jadi lonte atau maling, sudah dirasani wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sering dirasani dia jatuh, enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama udah takok, ngrasani hukumnya piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan nonton yang ngrasani gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Tapi di beberapa ayat orang kafir ya diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe ngrumat asu, iku malaikat gak par-par. Lan ibadahe ditolak pangeran dihapuskan sekian hari. Mau ono cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ono cerita ngrumat asu. Masalah, malaikat saja tidak mau dekat. Faham sebelum masuk ini? Mungkin sampai ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit. Dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca, tapi punya tradisi ahwal. Nak aku yang mau contoh, aku gendeng. Kaya wong maca tafsir Sawi, bariku maca tafsir Jalalain terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya akhwalil ulama, malah jadi setan. Teman ta'alama bila syai'in fa syai'uhu setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di sini yo rada unik, yo rada beling dan belingnya ulama. Ana ulama jenenge Ahmas, wis gak priyayi, senang masjid, labine dicoplok. Barang labine dicoplok nu guntingi bulu ketek. Napa cara mriki kelek napa? Pokoke bulu ketek, ya diguntingi. Temenan ning jero masjid gak klambenan. Sing pas itu ana mubalek pidato. Zaman itu Ahmas itu terkenal lah populer. Terkenal. Oleh pidato ini haddatsana ngene termasuk haddatsana Ahmas ngene terus cerita. Cerita fadilah salat macam-macam. Terus jarene Ahmas, kamu jangan mendengar mubalek itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalek itu enggak tahu kalau itu Ahmas. Ala tastahiyya syekh, kamu apakah enggak malu di depan orang banyak di masjid? Lah kok guntingi bulu ketek di depan umum? Boyo desain barang. Lima ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoh nih. Kok bisa saya ini mubalek, saya ini pidato. Anal Amas. Kowe muni haddatsan al Amas, anal Amas sing jenenge Amas yo aku iku. Kowe muni murid aku ora kenal kowe. Ini penting kula aturaken karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru. Sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja itu tidak punya akhwalul ulama. Makanya kalau menjadi ulama tradisinya selain memegang beberapa literatur atau marojek kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada akhwalul ulama. Akhwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama. Biasa ulang lagi, yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturaken. Karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini. Ana wong senengane ngrasani wong. Nah, kowe santri amatir terus ngrasani wong itu dosa ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ana wong misalnya jadi lonte atau maling, sudah dirasani wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sering dirasani dia jatuh, enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama udah takok, ngrasani hukumnya piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan nonton yang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Lahum fid dunya khizyun. Pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet. Pasti Allah mentakdir. Ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan atau dirasani wong akeh. Bagaimana Anda bisa mengharamkan sesuatu yang menjadi hukumannya Allah Subhanahu? Ini ulama, sehingga dia ya tetap kalau tanya hukumnya ngrasani wong piye, ya dosa. Tapi jenengan ana ngrasani kok menengahi.
Ya, ya mana ya? Yo ora mesti nerangno Dek, tapi kula ulama ngerti. Maksudnya iku yo pancen khase kesalahan ben dadi rasane wong benja. Lho umpama saiki ana lonte utawa ana maling, ana koruptor, gak ana sing beritakno, gak ana sing ngrasani, terus ora salah piye? Paham lho maksud? Lha itu uniknya Rasulullah. Rasulullah itu kadang wis nek ana ngrasani diseneni. Ojo jong kowe aja ngrasani dosa. Tapi kadang Nabi yo ngrasani. Ana wong bulet ngono senengane apik tapi wong bulet jare Nabi bisa akhul asyirah. Wong kok eleke. Akhirnya terus ulama mulai ngarang kitab. Ngerasane iku haram kecuali 6 hal. 1 ini, 2 ini. Nah, kowe ngapalo kan rahasia. Jumlahnya napa? 6. Nah, itu cara berpikir adalah apa yang dilakukan Nabi itu menjadi hukum permanen apa enggak? Apa hanya waqiatul hal, memang hukum itu begitu, tapi enggak bisa diteruskan kayak kasus tadi apa? Kayak konteks tadi apa ini? Lonte, bagin atau bagiyah makanin apa? Membeni nopo asu. Kowe ra iso kok mentang-mentang. Asu itu hewan kehormatan, sehingga sing membeni di sepuro. Padahal dosane gede lonte. Kowe ada nganti mabum ngono neraka. Sing marahi sapa kowe di pemikiran. Ngene. Paham ya? Tapi ora mbok mabum kok goblok wong kok ora iso. Mabum. Yus pokoknya meneng ae, pokoknya ngono iku tau kejadian. Mulane ulama rata-rata wis koyo wong goblok. Pokoknya tahu ono kejadian, wong mateni wong 99 di sepuro, bareng ono kiai muni ra di sepuro dipateni nih. Satu. Jadi kena ulama tenan cerita, ono kejadian wong mateni wong 1 di sepuro pengira. Tapi rasa mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah enteng sing 100 di sepuro iki lagi kurang 95 ora iso. Mulane ngger ulama kok debat mbek intelektual rasane mergo intelektual iku goblok tapi goblok pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materine pas-pasan. Nah ulama walian materine akeh saking udine pangeran ra iso omong. Dadi terus wong goblok. Nah debat terus koyo wong goblok. Tapi iku ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo jadi anak rondo gak tua ini. Enggak kan syaratnya bayi rondo enggak sampai umur kita 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim itu dia mamaan. Salim mau laku depan dia mamaan. Ben dadi dulur rondo bukan nyusu wa pira wis tuwa mau Dek Salim wis tuwa. Iku kabeh ulama tiap fikih ana bab rondo. Wa amma qisatu Salim. Nek ana cerita Salim solusine dirondokan. Kau coba yang nyusu mentel soalnya diperes loh, pikiran yang ngeres loh. Tadi nyusu aku tuh mentel soalnya diperes. Pikiran mau pornografi gitu. Tapi ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qissatu Salim fa mukhtasun bih. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, enggak bisa di general. Karena kalau kamu generalisir ya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina ay wajadumuhum satrusik. Bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi anak ayat wa in ahadum minal musyrikina stajaruka yuk fa'ajir hatta yasma'a kalam. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sih. Karwane nek diulang ngaji ra iso-iso, piye meneh. Tapi nak masalah raiso ora kudu wong kafir, wong Islam diulang ngaji raiso-iso kan ya akeh. Ya napa mboten. Apa wong Islam ora diulang ngaji terus iso kan ora mesti. Iku paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan enggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi itu tidak perlu dipecah. Ya sudah, kita tidak tahu wilayah yaumil qiyamah enggak apa-apa. Daripada kayak keputusan biru, satu orang sampai keputusan. Ini penting kalau aturakan. Terus di Quran itu seperti itu banyak. Makanya yang dikirim Abbas, ono ayat fahum layat sa'alun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yawma nakhtimu ala afwahim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya ditutup. Ini penting kalau terangkan jenengan orang gegabah maknanya Quran. Itu maknanya Quran itu
butuh macam-macam. Termasuk sing dibutuhno paling angel itu ahwal ulama. Mun jenengan dan kula. Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku ini bukan sekedar fatwa hukum tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak judono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknane aksir min ma'rifatin nas, maknane aklin. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nak kowe kancanan wong macam-macam kok terus kecewa. Nek kecewa dadi entuke ono sithik. Terus ditakoki yo murid dalile napa nak maknane ngoten. Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Nggih kersane kathah silaturahmi. Kowe kecewa mbek wong sing kenal ta mbek sing ora kenal, ya mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong tuh nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal, ya mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine dosane wong ganggu wong akeh ngrasani wong akeh. Kulo mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa berhubung kenal. Napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas ilaman ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing misalnya kowe darani tanggamu sombong. Kenapa mbak Rani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledak-gedek ra takok. Misale kene ning Jakarta wong gledak-gedek ra kenal kowe mbak Rani sombong to ora? Ana cah ayu kowe kenal, mbok jak kenalan ra gelem, kowe darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis sing ra kenal kowe ya ora kenal kowe, jute ya ora mbak Rani sombong. Mergo mboten apa? Itu ulama. Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas, ndekne maknane akli min ma'rifatin. Itu kan enggak gampang. Orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masalah fikih, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok mbek gurune. Ini rumakno tenan. Nabi nate dawuh ngeten, wes wong pinter kaya apa nak maca teks hadis ora ngarah paham, nak ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tukharrikut ta'ira min wakanatiha. Aja geman ngobahno kurungan manuk. Nggih, aja geman nak manuk ning kurungan iki mbok obahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nak ning kurungan di napa sangkar itu aja obahno. Mesti pikiran wong kan sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke lha opo obahno tujuane. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune bae wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah, zaman jahiliyah niku wonten tradisi. Kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk. Manuk gak kok kurungan terus digusah. Dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nak digusah mi bernganan berarti lunga iki mubarak. Lunga ini berkah. Bahasa Arabe manuk utoir. Utoir itu bahasa Arab maknane napa? Manuk. Nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Paham tuh kalau maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau teks hadis, jong manuk iku jobano apa kurungane. Terus kowe maknane kan mau ngono tok. Paham tuh kalau maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kabeh karo ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Abdullah. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa wong kok pintere ngono. Iku iso bulet to, mana iso bulet. Kowe iso bayang wong pinter kan. Nah, ini buatan wong maca terjemah Quran wis ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa. Waduh goblok karo.
Kalau kan kalau sering ditantang debat iki mboten purun, kuwi ora level terus piye ora pun nerangno.